Jeg tror at universet som en stor livmor, og planetene bare spinner rundt stjernene som egg, som venter på å bli befruktet av kometer og asteroider, som bombarderer planetene med byggeklossene for liv. Jeg tror at kosmos har et så ekstremt mangfold av liv, at det man har her på jorden vil virke som ingenting I forhold. Så hovedsakelig du sier at universet en stor fitte? Stor fitte! I know what that means! Mmm, fitte. Ha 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 ha